Masalimo 119 verse 105: "Mawu anu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye unikira panjira panga." Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu a ESCOM, akhala akugwiritsa ntchito nyali za koloboyi, koma zikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo. Mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku mmoyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V and V komanso ulalo online, tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mawa wina uliwonse, mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine, Mbusa Joe Kumphasa, ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Funa tikulandireni nthawi ino yammawa kulikonse kumene muli, abwenzi okondedwa. Mumve kuti mwalandiridwa mmene tifuna tigawane mawu a Mulungu pamutu wathu waukulu umene tikunena kuti "Mawu analenga", pamene tikuona kuchokera mu Genesis chapter 1 verse 1 kulekeza 3. Akufotokoza kuti pachiyambi Mulungu adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Afuna atanthauze kunena kuti mmene kuwala kunalibe, pamene nthakayi kunalibe, pamene moyo kunalibe, Mulungu anali alipo. Chotero Mulunguyo adalankhula mawu. Chotero chifukwa chakulankhula mawu, akulenga zinthu zimene panalibe kukhalapo. Buku la Genesis lifuna litifotokozere mmene likuchita, kapena kuti declaration, likulengeza kuti Mulungu ndi amene adalenga. Makamaka mu Genesis, buku la Genesis analemba ndi Mose mu chaka cha 15th century BC, mmene ulamuliro wakale, kapena kuti ma Egypt komanso Mesopotamia, mmene amakambira zokhuzana ndi chilengedwe. Buku la Genesis limatsutsa, chifukwa Egypt ndi Mesopotamia amafotokoza kuti kulimbana, kapena kuti kukangana kwa mmwambamu milungu kwapangisa kuti zina zilengedwe, pamene buku la Genesis likutiuza kuti Mulungu mmodzi yekhayo ndi amene adalenga ndi mawu ake. Chotero tikafika kumbiri, tipeza kuti ku Eastern culture nkhani ya chilengedwe amakhulupirira kunena kuti kulenga kulipo chifukwa cha chiyero kapena umulungu umene Mulungu wakumwamba analengeza kuti ndi mphamvu ndi ulamuliro wake. Chotero sikulimbana, si nkhondo, si zina zonse zimene anthu amakambira kunena kuti chilengedwe chidabwera, komano Mulungu mwini wache ndi amene adalenga ndi mawu ake. Chotero zolembera zokhuzana ndi Masoretic kapena Septuagint zikugwirizana ndi Genesis chapter 1, kunena kuti ndi Mulungu amene adalenga. Sizikususana ndi madoctrine amene mpingo kapena Bible likufotokoza. Chotero Mulungu, kapena mu buku la Genesis, alemba ngati nthano komanso mbiri zimene zikusimikizira za chilengedwe. Chotero mu Hebrew akufotokoza mawu onena kuti pachiyambi, akufotokoza kuti ndi Bereshit. Mu Chizungu ndi "in beginning", kapena kuti "absolute beginning", zimene zikuonetseratu kuti Mulungu wakumwamba ndi amene adachitadi zimene tapeza kuti Mulungu adalenga. Mawu ena amene akupezeka pa Genesis chapter 1 verse 1 ndi bara, akutanthauza kulenga, create. Mawu awa agwiritsidwa ntchito ndi Mulungu yekha, zimene zikuonetsa kuti Mulunguyo ndi wolengadi, kapena kuti Mulunguyo ndi woyera amene angakwanitse kulenga. Pamene tapezanso mawu ena mu Genesis chapter 1 verse 1, mawu onena kuti Elohimu, kapena kuti Mulungu. Mawuwo ndi plural form, komano ndi singular verb, zimene zikusimikizira, kapena kuti achita hint Godhead, umulungu weniweniwo. Chotero abwenzi okondedwa, tikamakamba nkhani ya chilengedwe, tikukamba kuti Mulungu ndi amene adalenga ndi mawu ake. Chotero timvetsetse, kapena kuti ulamuliro wake, mphamvu zake zathandizira kuti chilengedwe chimenechi chitheke, kapena kuti chikhalepo. Mulungu mmene walenga ndi mawu ake, mawu akewo akubweretsa zinthu zimene panalibe. Chotero Mulungu wakumwamba mmene walankhula chotere kuti pakhale kuwala, kuwalapo nkukhalapo. Ndi zothekanso lero kuti Atate alankhule ndi miyoyo yathu imene ili mu mdima. Tingathe kukhala mukuwala. Chotero ife okhulupirira nthawi ino, Mulungu wakumwamba adalenga, adagwira ntchito kwa masiku 6. Tsiku lachisanu ndi chiwiri adapumula, ndipo adalengeza kuti limenelo ndi tsiku la sabata, malingana ndi Exodo chapter 20 verse 8 kulekeza 11. Komano lero nthawi yathu, uthengawu ukugwirizana kwa ife, ukuti athandiza kunena kuti Mulungu wakumwamba mmene amalenga dziko lapansi ndi mawu ake, angathenso kulenga lero mitima yathu. Chotero tinkhulupirire Mulungu ameneyo. Kulenga kukuonetsera mphamvu za Mulungu. Chotero dziko lonse, chilichonse chimene timachiona ndi maso athu, zilipo chifukwa cha Mulungu ameneyo. Chotero inuyo ngati ndi wokonzeka lero kumusankha Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, lolani kuti alengenso mtima wanu nthawi ino. Chotero tikhale ndi nthawi yopemphera. Mulungu wakumwamba amene mudalenga kumwamba ndi dziko lapansi, tikuthokoza chifukwa mwalankhula nafe. Taona kuwala pamene panali mdima, pabwera kuwala. Chotero lenganinso mitima yathu kuti ikhale yowala. Mwa Yesu Khristu tapemphera, amen.